Yeah, true once again. Ewe, ndiphinde ndibuye mani bantakwethu ngenye ikliphu. Ndike ndithi mandikhe ndishere something, yabo. Yazi khe ndathi ngesinye isikhathi esithile, yabo, kwesi sikhathi ndikhe ndathi nditravela wena my lord, ndatravelela kwenye idomeni, yabo. Xa ndifika here ingathi yenye indawo nje esasidla ngokuqubha kuyo sisakhula, yabo. Eyi, hayini ku-great, hayini. Okay, sure. Ingathi also sayoqubha sosinqumla phaa ehlathini, yabo. But kufumaniseke zii-brothers zinqumla kunomzila wenyoka endiyayibona uba uyi-anaconda ndibenqumla apha, yabo. Qha i-curiosity yam ayisuki ukuthi lo mzila uthi mandilandele, andiyazi uba ndilandele ntoni kodwa uthi mandilandele. Eyi, mandikhe ndime ndiziyeke ezinje eli xesha sibaleka sibheka phambili, yabo, mandilandele. Ndilandele through lo mzila. Heyi, andixolela ngepleyini bantakwethu. Ndiwulandele lo mzila, yabo, ndiwulandele lo mzila. Heyi, andithi ndiyawulandela lo mzila ndiphumela like mos xa siya phaa kuthi edameni besinqumla kwindlela exwesa kwenye intlambi encinci ekasi, sinyuke. Nje sinyuka nje kunalo mzila here. So abanye banqumla so, mna ndiphinde ndithatha le layini yalo mzila. Ngapha kweli cala ngamahlathi esingazange sawahamba, zange sangena kwelaa cala, ngobona nje ukuthi kufohlofohlo kwelaa cala umfula lo wala manzi uyotshona ngapha, sasaya phaa. But ndilandela yena ke ngoku kule domain. Phume ngapha, eyi, xa ndihamba kulo mfula ndibane nezindlu zakhona zakhiwe ngongquphantsi, yabo. And jonga mntakwethu bekho kubi here, kunee-creatures my lord, ii-creatures zakhona zimfutshane, yabo. Ooaya ingathi banxibe into, khubona umnqwazi ne lo wamaJapane wenziwa ngengca, laa mnqwazi uvele ubotshwa apha phezulu unalaa ngca ube nalaa mgca ingani ngoo-radian, lo wamaJapane, ja. But ingathi banxibe into enjeya like ingathi le yevuthu. Uyibona laa nto ezawezi vuthu ufike zifukufuku uyotsho phaa ingaveli kwantloko kwantoni, ufike ispini into yakhona, ja. Ezaa creatures zinxibe iwele elaa hlobo. But ke ngoku what was so strange was that uyabona uba kuyaqhuma wena my lord, meaning lo mlilo usandubaswa ngabantu ebebelapha, but zithe natya. Ezinye uyazibona uba like zinawo umzimba my lord, qha zincinci kwezakhona, yabo. Umzimba wazo mfutshane, yabo. But apha like ebusweni xa apha kule ndawo singathi ngumntu, yabo, uzophela so, yabo. Then kuqale laa nto ingathi yingca kule ndawo, yabo. So koqhuma nje uba zithe natya zivele ubuso, ezingavelanga ubuso zithe qha, yabo. Igqumile iwele yakhona, uyazibona iwezi zakhona zincinci, zimfutshane ezi wezi, kude saa. Eyi, ndibangabhekabheka, uyabona man, like if you can check i-civilization my lord le of these creatures, i-civilization it's not something like, it's not ii-creatures ehlala emingxunyeni, you get. Zihlala ezindlini my lord, like zakho ngquphantsi, like elaa hlobo lakudala, izindlu zijongane, kubekho isenti indawo yoba isiphi ingathi kunee-elders apha kule community esikhe ihlale phantsi kuncokolwe, kubaliswe ii-tales for abantwana and all that stuff, like the way I felt when I was in that space. But ke ngoku i-problem is that ndiye phaa ngokwalo mzila wale nyoka, so andiyazi uba yile nyoka lifike yenze uqhusa kulaa tribe yatya aba, and
ndifuna uthi uDikoloshe uzanda kubona. So I don't know ukuthi what kind of creatures were those ones, but izibu-humans zona ifomu and azinamazipho made engathi zorhorho. Ubona ayizonto ezoyikha ekhaya wena my lord, like nje like iibhodi zazo ngabantu, uyabona qha why abafithi banenteshanyana, uyabo, ya. But umnqa apha ngasemehlweni abanamehlo kule ndawo, apha ngasemehlweni kulapho kuqala khona laa nto ingathi yingca, uyabo. Sometimes iyabogquma so bangabonakali kwabona babe ngathi yingca emileyo, uyabo. Ya, ezaweki I'm sure zezi-imithethwa apha kulaa mazwe akomaNigeria, uyabo. Ukuthi qhuza ezinye zithe nathi ngqo, inoba kwenzeka ntoni apha. I wonder ngubani ufike wenza ugquza, yabo. This is a strange space I ever been wena my lord. And ke ndadicide ukuthi okay, yabona ke ngoku ndiyoyika ke ngoku xa kunje, meaning whatever was here iselapha kwa-around. I must go back my lord, I must go back. And then ndachoose ukuthi mandibuyele kulaa mzila bendiwuthatha. And luckily xa ndibuyela ke ndafika namajita sebuya kule ndawo ebeya kuyo egodukayo, ndalandela ndophumela kwi-main road, uyabo. So ke injalo. Ngoku ndiyafawunda ukuthi ixesha liyahamba ukuthi kwezinye ii-realms madoda kuyanyiwa, kuyaliwa noliwa, uyabo. Like kuyabulawana my lord, like for real, kwezinye ii-spaces, uyabo. Yeah, so no, bendifuna ushera nje loo way mbantakwethu, otherwise akho nto ingako nje. One of these creepiest travelings of the man in exploring spaces and time.